Keta halua, subscribe, no haneam butang notificação, atununeita bosira la bela com informação fomo siame. Obrigada. Vice-ministro interior António Armindo Hateten, governo se for sansaun nebe rigorozu, li husi coima, ba sidadaun sira nebela cumpri regras estadunian, hodi continua tama sa ilegal e a fronteira raimaran, hodi lori virus mai Timor-Leste. Governante nemos exige consciência sidadaun siranian, atula bele tama sa ilegal e a fronteira, tamba covid variante delta hahu oho ema barak e Indonesia, no ameaça tebes emania vida. E a decreto do governo, a resolução do governo é da número 18/2021, né? E artigo 7, né, que quando é uma ser nem tama ilegal, pois se aplica coimas. Portanto, a nessa morse, entrevista ou tan entrevista, ona ba sira na em hira que nem quando da deporta mais, sira agora investigação, imigração nem morse calona e se aplica coimas nem com máximo liu. A nessa que tá né, mínimo $30, máximo 250 e se aplica máximo e depois continua o processo será usado investigação nacional susu ba comunidade será todo cidadão será todo ho variante delta nebe maka agora dão acontece em Indonésia na San Marcelo nebe maka sa é as teves e do susu para siramos tem que ir a consciência para tu nune dehan kata klae baserni ang atu labele lihusi pasasing ilegal ne obrigação ba itu na San cidadão nebe maka contribui ba hete na sama nene tanto ne tem que dehan basirnya ang hoto tu include hal ting dehan baitnya han dehan katak lae pasas ang ilegal mak lae atun ne pele vita moras ne labele dae tu labele importa kal mai Timor Leste ita ten katak ihona Timor Leste ihona hat mas ita buka meus hoto tu para atu continua asegura na fatin ne fronteras la fasil han asang ito tu ita ten implementasang la fasil mas ita continua na fatin ho itenya kapasidade ne mak iha Daudaun e Timor-Leste registra ona paciente infectado COVID-19 ho variante Delta hamutuk na inhat nebe tama mai husi Indonésia, composto husi Timor-Oan na intolu no cidadão Indonésia ida. Enquanto kupang NTT Rasik registra caso variante Delta, aumenta to ohat nulu resin iha deit loron tolu nilaran. Caso COVID-19 ho variante Delta ne, sai preocupação ema hotunian, tamba risco ba emania vida, no fácil tebes ato transmite ba ema seluk. Hanesan mos acontece ia nação India, nebe hamate ona emarihun barihun, kada loron. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN.